lífið. Þetta skuldur alltaf að vera skot hérna eða Damir jafnvel. Það Damir sem alltaf að fara í það. Damir með þrumu skot! Damir Muminovic með stórbrotið skot og kemur hér blikum yfir á 39. Mínútu. Annað mark Damir á leiktíðinni. Fylgur Hammer Póls. Hann þá leita honum. Og blikandir í stúkunum fagnir svo endilega. Skiljanlega eru menn glaðið með þetta. Þetta fullorðinsmark. Hamrar hann hér upp í þakknettið, fer hann að milli tveggja sem að stóði í veggnum. Damir með fyrsta marki hér og blikar komnir yfir í Dublin. Geggjað mark Damir Muminovic.